Jeden górnik w doma nie robił nic. Wszystko było na głowie od jego baby. No i kiedyś przyszedł ze szychty i ona mu go no obejrzyj, kran nam ciecze. A czyjo to jest hydraulik? Obejrzyj, lampa już normalnie chyba 3 tygodnie nie świeci i ta druga też. Co to jest elektryk? Patrzcie, szyba normalnie, to już mu tam wieje cały czas a co to jest szklosz? Po jakimś czasie przyszedł zej ze szychty, patrzy się, kran nie ciecze, lampy świecą, w oknie jest szyba, a kto ci to zrobił? No, sąsiad z wierchu. No a wiele za to wziął. No wiesz co, on nie chciał pieniędzy i no mi powiedział, że albo mu coś zaśpiewam, no albo żeby się z nim kochała. No to coś mu to zaśpiewała. No, czy to jest śpiewaczka?